Rwngswrwngnairokno dumsana kha bacharwnani nango, haikhe se dophani sikla chalairok lekha porao kha bomnai, kha bachanai. Baksa bomtom kaham rwngswrwngnairok kha bachamung tei dumsamung maya wngwi jorao ungkulukrogo kwlai tongrwkbaio. Obo hairokno rutuk rutugwi kha swrangmung rwnani nango, haikhe se thinango sikla chalairok lekha porao kuchugo kasai mannai. Obo haino Pumang Roaja pandani bisingtwi bomtom kaham rwngswrwngnairokno borom sokat rwjakha. Pungma Roaja panda Tripura Chubalai Buthu Bilonia bodol bai kwrwngjak Bilonia Mwtai Ma Mohini Community Hall nogo panda songchajakha. Remchi tei kuchuk remchini amjokmungo O tei A grade manai rwngswrwngnairokno borom sokat yapharjakha. Aro phai manjakha MP Rebati Tripura, manjakha Tripura Chubalai Buthumni juda juda adongrok. Kok narwkthani MP Rebati Tripura sakha. Sakni Tripura, hambai jotono. Imang tongmani, jemon customary law, obono jokhon draft khainani bagwi, customary law no joma rwna bagwi, ang nijebo chwng joto oro tongnairok chwng struggle khaijak. Chwng kagoj joma rwnani porjonto chini scope kwrwi o jorao. Sombhoboto ang jodi bhul khaiya hinkhe 10 January 2010, sombhoboto town hall o Guwahati High Court ni Law Research Institute ni Director Doctor Jyoti Bora jokhon phaio, chwng aphuru ma walaijak onek kisu bepar twiwi, ang details sana thangya. To ani je imang tongmani as a GS, obo kintu onekta fulfill wngkha. Belai khe fulfill je customary law swijak wngnani nango, likhito akare customary law, obo tini kintu wngkha chini ADC o chwng joma rwkha, ebong chini sorkar, tabuk je rajyo sorkar, bo commitment rwmani tongo. Dhormoni borok chwng phaimano, jekuno rajnoitik khainai bekti oro phaimano. Kintu oro chwng kuno din kuno rajnoitik dhormoni alochona khaiya, othoba kuno dhormoni pokkhe bipokkhe chwng alochona khaiya. Oro chwng sompurno bhabe samajik chini je niyom kanun, samajik mulyobodh, somajno agogwi twlangnani, bwskango twlangnani, bo lamatwi sikha chini je nangmani, abono twiwi chwng alochona khainai, baniya wngmano, tarpore chini orthonitini bishoy, ei mane bishoyrok oro alochona wngnai. To aboni bagwino ang jokhon khnakha, ang songe songe ang accept khaikha o mane nimontron, amontron no. Ebong ang sio je oro Bilonia sub division o jara Tripura society ni borok, chwng oro er age bo Chubalai Buthumni ang phaijak onek age. Kintu oro Chubalai Buthum eto strong ya ang sio. Ebong songkha hoito kaisa adong hisabe. O somaj ano je porichiti rwkha, o somaj no ang kunodin polok maya. Karon ani baba Tripura, amoni bagwi no ang Tripura. Ani baba jodi kuno Jamatia, Reang hinkhe angbo Jamatia Reang no wngkhamu, Saha Das hinkhe angbo Saha Das no wngkhamu. To je somajni phaio, o somajni bagwi ang samung tangjak. Norok bo nukha na okra chakra jara. 1995 theke, jedin theke ang college o phaikha, MBB college, sedin theke ang ekdom ei somajni bagwi adong wngwi pod lagwi ang bo samung tangjak. Liya. Ang obono kuno mind khaiya, ang obono twi chinta bo khaiya. Ang tobe sio je oro phaikha hinkhe jara je borok phainai, jara somajno hamnai, Chubalai Buthumno hamjaknai, borokno phainai oro. To aboni bagwino ang phaikha norok bai ani ekta soubhagyo je porichoy wngnani. Karon rajnoitik onusthano jokhon ang phainai, ang sudu ani party ni kormokorta no mannai. Kintu oro tini jotto rajnoitik dolni borok tongo ang sio, jara ano vote rwkha, jara ano vote rwya, karon rajniti o gonotontro go obo odhikar tongo sini. Thik tongo? To ang tini emon ekta platform ang phai tongo je jotto dolni borok no ang oro mannai, jotto dhormoni borok no mannai. To oboni bagwi no jehetu ang bo kaisa adong hisabe samung tangjak, aboni bagwi phai.